Haleluya. Ya, ngoba kaloku nabazalwane, yazi, ibandla nxa selingasakhuli, ungasekho abangelayo, bayalwa, bayaxabana. Ubomi bathixo behleli behlewa, bayahlabana, bayaxabana ngoba abasekho abangenayo. Kwale ke ngokwethubeni kube khona ongenayo eyi-one. Oh, kube kukhona olu hlobo liyibambileyo lento ethi Thixo azehlelwe nayo imfihlakalo. Kube khona lelidlalayo lithi ngaze sibuwine lapha ngakuthi liyapha enkonzweni, iyadlala wena yona ebecaweni. Ale ndike ndathi abekonzweni bawunika ndifundisa yimi into sisibunga ababekhona. Ndithi yabona, ike yaba yingozi into yoba sivangele, sivangele, sivangele okushumayela, singafundisi. Amen. Ngoba ngeke shandi befunela ukushumayela nje, ukhona lofika afake imfundiso yakhe, anyebelezise imfundiso ayifake. Hayi, uyini isishumayele kangaka? Hayi, ukhona lofika wahlwayela hlwayela imfundiso embi, yaniyeka nje, athula, athi cwala qho izawuphuma, ndizawabamba wena phaa kuWhatsApp uba nawe uzayenza laa nto ithethwa ngumonakalo, uzayenza laa nto uhlwayela imbewu embi, into akayizele apha uzogada ozawuyenza nongazuyenza. Nangoku abantu sebeyoyika ungqina ecaweni. Bala abantu abake beme nje ngaphambili, athi, "Thixo, ndiyambulela uThixo wandinceda emakhwenkweni, emadodeni," ngoba uyayazi athi ndikwesa ubani, ngoba lo unamadoda, lo unamakhwenkwe. "Ndiyambulela uThixo wandinceda, wandinceda. Mna ndandinxiba ibhrukhwe, ndayiyeka." Uzawuthiwa ebetshaya bhetele, uthethe ushaya bhetele. Ye, ngoba sawukhululeka phi? Akwazi ukukhuleka nasesontweni ngoba kukhwimba kwabo ezithule esijongileyo ezithe zizake simbone. Oh, amen. Hayibo, sawukhululeka, bawukhuleka apha abantwana bethu, bangqine nje, babe free. Ndawalahla amakhwenkwe, ndawalahla ama-boyfriend, kuthiwa sake simbone. Ndawalahla amantombazana, ukwazi ukukhululeka nje. Yabona ngela xesha thina sasikhula sijayiva, sisengabafana, singekakholwa, kwakunengoma mntakashozi sasisitsho kuFriday: "Ndenzele into eziphantsi, ndenzele into eziphantsi." Benzima, bemdakisana, baphi ngoku? Malibonke igama lenkosi. Uyabona, xa uncedwa uThixo funeka vele uncedakale nyhani. Mna ndake ndeva ibali uba unikane lapho khona kuthiwa abantu ibali othi ivayikwani ndithe khona ivesi etshoyo nendicacisa uba ibali nivile ne. Yes, mna umonakala isikoti lamavesi angekho la. Ithe libali wafika uYesu, wafika kwenye indawo, efika bethe qwatalala, wabuza umbuzo uba, "He Yesu, abo hleli nabo apha ngabakho bonke na?" Wathi uYesu, "Inene bangene, ungabeva bayadumisa, bathi mabala wonke." Wathi umtyholi, "Hey, ndiyabuza uba ngabakho bonke?" Wathi, "Inene ngabam." Wathi, "Ndicela undinikeze nje 2 minutes ndikuphuvele khona nabam." Hayi bo, kanjani ngoku? Wathi, "Khawuzame." Tsala isiginci sakhe, xa bendinoma bendineqhiye ebotshwe ngaphezulu, yekelele ndihamba, ndibheke khona, ndiyagodula. Oh, zangqisha inyawo, zangqisha inyawo ebantwini uba, oh, nantsi into yasekhaya. Ngeyiphi kanti yabo wenu? Wena uyagodola wena okanye uyadumisa? Thatha into eyi-one, mzalwane. Haleluya, haleluya. Siyezwile nkosi ke, bantwana bakaThixo, kodwa masiphinde silivule. Ndithi abantwana bakaThixo abagqiba ngena, xa befunayo ukubulisa, bangqine uYesu, siyivule nje loo nyweba, sizokwazi uba sibheke ezwini, sibe sesiyahlukana. Amen, haleluya. Sibe sesithi nantiyana. Sibule kakhulu kutata. Shows amen esuka ngaphambili engqina kamandi kangaka. Haleluya. Ngoba ngeneneni uSathane uhamba ngepace ephezulu. Uyayazi into umntu wayewiki kuyo before akhona. Ndiye nditsho nje ndithi uSathane angeke azondilinga ngebhiya, ngebranti. Andiyazi itaste yebranti nebhiya emlomeni wam, but uyazazi izinto ndandiwiki kuzo, yizinto angandilinga ngazo. Funeke ndibe very careful. Haleluya. Mbulela kuThixo ngoba ke ezi zinto nyhani eneneni siye sithi xa sithetha ke kuthiwe silwa namalungelo abantu. Xa abantu behamba asizukwazi ungashumayeli yepho, siyalumkisa, siyanqanda. Baninzi abalimalayo ngendlela abantu abanxiba ngayo. Alibonge igama leNkosi. I remember notata uNikane, ndandihlala kwaLanga, kukho usisi waye wangena phaa ebarbershop, ndicheba nale ndoda yalapho utata uNyakama. Wathi laa sisi, ndina-5 years, ebaliselwa ihle naye, wathi ndina-5 years andisacelwa thando ngamadoda, andazi uba yintoni e-wrong ngam. Yena ephuma endlini yakhe unethemba loba mhlawumbi ingakhona indoda engandicela uthando namhlanje. Yaphela i-5 years kungekho no cwaka cwaka nje. Yamhlupha le nto lo sisi because naye unethemba loba kodwa afumane indoda, anandaba noba iyanxila noba injani. Amen. Amen. Now wabuza, wayembuza uba kanti umntu wakho unxiba kanjani, because kaloku into eza kwenza ube noko indlela onxiba ngayo yiyo le yenza uba ungakwazi ukufumana amadoda. Wathi uyabona uba ungakunxiba ijini, thatha ijini, ungathathi ikubambe engathi iyaqinisa, engathi iyaqinisa ikubambe. Ndakuthembisa mntu, uyamyala uhleli naye phaa esitulweni, uhlapho ngeke ungakwazi fumana ijini ezawuthi ngqi uhle apha hlapho ugeje tu. Hawu, bekudala nyhani la sisi wayenesidima esinjalo, enesidima esinjalo sisi lo, wafaka umoya. Oh, hawu, bekudala nyhani, ndambona elandelwa linxila. Ikhaya, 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 ikhaya. Zenzela, zenzela ikhaya. Ikhaya, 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 ikhaya. Zenzelwa, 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 zenzela ikhaya. Zenzela ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Zenzela ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Ikhaya, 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 ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Zenzela ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Ikhaya, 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 ikhaya. Zenzela ikhaya. Zenzela ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Ikhaya, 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 ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Zenzela ikhaya. Zenzelwa, zenzela ikhaya. Ikhaya, Kai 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 kaya. Lezila yenzelika. Kai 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 kaya. Yenzela yenzelika. Kai kai.